Kuchipinda kwanga. Ngati ndala kwa kanthu, ndatengako kanthu. Uli ndi munthu iwe? Ine Bedi yawo mwene magona ineyo ukagonepo. Ndimangolawapo. Umalawapo chani? Ine ndimangopanga rest in peace ngati pali paja. Rest in peace kuchipinda kwanga. Of course ndimamva anthu ena amakambirana, amati khangolo pita kutawuni kaya kwa ndani yake kaya. Mwina wapita kwa mbale wake uchiti matendani uyu Faith. Eya, anthu amakamba za Faith. Nkotheka azona fake nenso topadengatu nthawi. Akanyamuke mpano choka mmuzi muno osabwera kuzanisanzika. Iliyo kuja kuja kwa ntichiso mwachoka ifa chani? Amwene, kumene kuyatu saname sindikuyenda ine. Cha. Umanzo uyo amati timati ujeni Farao. Ni fiti tu amene uja. Eh? Ai. Usiku kundiponda pakhosi kundinyoka. Kuti ndipume kulepera. Ndendati ayi. Ineyo safere pano iya. Koma ubwere kuno. Achibiriti. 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 Eh, kodi bwanji? Bwanji na. Mati bwanji? Kukuwako bwanji. Sindikumva zilimbikani. Bwanji abale, anakuvulazani kwambiri eh? Eh? Ndati anakupwetekani kwambiri kukhutuko. Ah. Kodi inu? Inana amene aja sindikuziwa ya. Ndi chani koma? Ufiti koma. Anangati Ufiti. Anangati otembereredwatu. Ah. Ndiye inuyo tinakuzani, mupite kuchipatala. Eh? Koma inuyo makani. Mwati? Mupite kuchipatala. Mwina kukhutuko kwaonongeka. Ah. Ndinamwa mankhwala. Iya, inu ndi adokotala. Nakuwuzani mupite kuchipatala. Adokotala ndi amene akaone vuto lili kukhutu kwanuko. Zofunika mukawuza mfumu izi. Ana amene achakuonjeza. Ndiauze nda? A mfumu. Bwanji. Akafufuza kuti amfumu anakauza ndani andibwereso pompano. Inu. Koma akuyenera alangizidwe asinthetu. Ana aja mwina ndi ufiti. Ine chimene ndingachite kwa mayi uko sindipitako. Sindipapitako. Achemwali anutu aja. Magazi amozi. Achemwali anu. Inde anambewe koma sindipitako. Ana aja ndikapita azingonimenya. Muzipitakobe. Kumango alankhula basi. Ineyo? Ha. Ata. Ndinu ankolo awo tu. Ine ndi ankolo awo, nanga tsopano iwo akundimenya kuziwa kuti ine ndi mbuyawo. Mbuyawo. Nchifukwa ndikutchula za kwa mfumuzo. Ndiye kaya ndi chani sindikuziwa. Koma kwa mfumuko ineyo kungoti aziwe kuti ndi akadandaula. Andibwereranso pompano andimenyenso. Ndiye kungozisiya basi. Kungozisiya zithere momwemo basi. Zisiyeni koma musalephere kupita kwa chemwali anuko. Mukumva akazanga? Amati kupewa kuposa kuchiza. Ndiye kuli bwino ndipewe. Mwamva? Oh, mukupewa? Ine ndipewe. Nditu. Ti push. Etu. Ti mwala. Ufunika kuweka hadi itu. Faganyo yakoneka kuti so amasewera. Ti naye. Akunama kumene. Mafasi nangatonde iso atabwera ni mastailo ake, papezanso naye magigo. Ndokuzowa kale nzako chandikapita mawazika. Mwala panga ndimadalira ukumbukira lokhanyucha. Mfano chandathawatu. Ndikapi. Ndofunika kuweka za hadi. Tawa zikulandira. Upase college. Kwa mission imene yotu. Osaopa father. Osaopa. Iye uthandikapi kaya. Ngati ndipini tusiyamasewera. Kuti tiweka usauka fa. Yapa wiki itu imeneyo. Ino ndani mino ipeza Ukangolola panga. Ino ndiura wanu. Funika kuika mwala. Olotonde akali kimakauda mtundu achilesi sazadani kodi. Tomase. Sazadusa ndikusani mesi. Tiweka tafi. Ino ngati zizi. Olotonde iya. Funika ziwindi. Makunama sangakwanisi. Ndana. Mwana chimene chifunika fe tikukhale ifa. Nonde yonso ndikapolo sonaye sina kuswa ndi moyo munthu tu. Mama ino olotonde kakula makangati angadise baba. Eh? Angadise baba. Uli mwala panga, uli mwala. Angadise. Uli mwala panga koma ndilipikisa. Kunama. Ganywe tilipikie zachikati mayasi. Yeah. Tiye tipase moto, tipase moto. Abani kunyama ina ake? Ehetu. Ina ake ichi. Kumasula mwene usamayi wale. Tikwena soda kwa ulika nyamula. Tifane sodi kula kyake zenda mutani. Ndipa wiki tenipini tikulandira. Apart from zimene zomasinaka. Ija. Anthu atikwangana kuwiri. Mkazi komanso tonde kuda kwenda movie yake. Yeah, chimene chifunika panga. Protocol ndiyo zoti inu mutenga nambala ya mkazi. Muzinchesa iye. Uzoona kuti akuvaya kuti. Ine ndikundiziyang'ana kwambiri ndani? Kwatonde. Asatuluke kumpanda zachikapi ndikuena kuti ndizizikwamisha. Ndiseti yonse yokwanira. Ndinapereka kutuka mlomo chantali koma ali mwana uja. Nambala. Sikuti muchuluke nzeru. Famu kanchesa sumana nje ndemuvusithe. Usanikanya business. Musazilowese drama. Manifest money. Pamwana wachesa ndowala ndesikuti akukusiseni. Mwana khanga walokosa. Kush. Ande walokosa Kush. 15. 15 apepa. Kush. Akunama. Akunama. Bwana panga. Wanu. Tipase moto. Utalusia kafu. Push. Etu. 2. Mwala. 3. Tonde. Akatenge moyo wa munthu. Iye kuti chani. 7. Etu. 8. Siyabwerenga panga azingomenya. Azabwera mbiri mwina. Abo. Eh? Zawerenga. Ya apa tipase moto panga kwasala kufunika iyazi. Tikhale mwala. Plug ndimene osaying'amba kwambiri. Kuzowa kale mission ndiyo tifali kumse moyo wa munthu. Ajamuliziwa ngati mwandidalia. Kunditenga. Makafa. Mwana. Sinthe. Bwana makulozi. Okay. Kusowa kale kuti ndisadakudagwira. Ni makulozi basa thauka lolo kwina kwake. Weziwa. Fata kuphwekesa tondo chandwa makani kwambiri. Hapo ndone ndobwekira. Ndobwekira. Wakalamba ija ndakakuvomereza. Tingwira. Baba ngati zikavura kwambiri ulipo kuzangu padiro ndemwe usasekerera. Iya ukandiza bwanja si. Akalenge mwana wa big man ngala. Big. Mwana ujafuna afuna moja kanyasi ja. Uli mwana mchura kupita kwa tonde. Mwana moja 0. Nene malinga landira. Koma tonde. Kuti mesamba moyeta konkuti. Apa kubwera ndimene bwana. After kuona zote wanapali kwa nyenyezi. Kwanza bwana kujawe. Nzungu. Ndi mtu yende kusoleka nzungu anafera yani aronda jaje zungu mayasi. Ndiye kina good morning yes. Cement. Ndandisikago no? Edu. Meso nyumba ni manina kuti ndapeza je ndinoyo. Inoyo ndiye nyumba yako. Koma suda zandipeze hedu kuno. Ndani. Ndani. Tanina atu angakubizi kuno ni. Akazako. Kanga tusukuziwa. Iwe. Akachoke kumwe. Kubangwe mpaka nakafike kuno. Chireka. Chireka. Sangafike. Ah, iwe. Kumafunika ndiziweko tukumeko. Be. Ukaziwako? Ndatona nimene ndililimu. Nanga china chake chitachitika usiku. Mesa ndimakusiyira ndalama. Ndiye ndrama ndrama ni ndrama koma iniyonso mukusowekera simukuona. Kodi zimene uthandiza zimenezi? Ndrama inganinyamule. Chokava iwe. Ndiye. Sinkhani imeneyo. Ineyo ndi amene nditi ndizipezekapezeka kunoko. Ndiye komatu mukabwera. Muzikhala kuno masiku 3 uko muzikhala 2 days basi bwa kunuko. Masiku anga? 3. Kwinako? Muzikakhala muli kwanuko. Apa ndabwera chonse. Sizimene sokuganiza masiku 3 kwinako 2 days yachani. Malizikhala nyumba mutose. Umaganiza basi nyumba ikangupanga basi uzikhala mweka. Ndazikula ndithanzi. Muti Junior. Mbambande amene akuladi ndithanzi. Tsopano wabweratu kuno. Eti? Kuno zachibwanayi. Sinimapanga zachibwana. Sizoti uzayimbira achina mole akwaja achina nchana kuno. Kuno kuchibwana ayi. Singayimbireso mesa ndindinuyo da. Ndakuza sujani amole amakhala mu nyumba yangati apo padoti. Ine tona nkhala msimenti ndi nzimuyimbiraso. Wachokatu kuja kubwera kuno chifukwa cha mavuto. Usayiwale mavuto amene akubweresa kuno. Uyo Mutinda Junior akufunika abadwire kuti? Mtamu. Abadwire kunoka. Chuka. Tiye nyumba. Ha? Tiye nyumba. Tatiye. Nachoka pa iwe. Ai, kodi wewe. Iwe ni masana tu ano. Ah, koma nawe so. Achimwene kuti ndi ali kuti? Angochoka ata ukaendaenda kuntundako akaongola miyendo. Oh, koma ali bwinobwino? Ndi nkhani tuyo munena ndi nkhani jana amenyayi. Kapena mungofusa kuti ali bwinobwino. Simo muja sitinaonane. Amene otusakumamva bwinobwino. Bwanjiso. Umafunika uchite kukuwa kwamalankhula. Ngati ali kutali? Anavulala Anavulala atu amene. Koma kuchipatala anapita? Ayi sanapite kuchipatala. Kuchipatala kunauza kuti apite. Ndiye basi angupanga zaulesi atakuthira mafuta ukaya. Mafuta ophikira kukhutu. Aukazingira khutu? Momwe apite kuchipatala akala ndiye chithandizo. Ndiye akumva khutu limodzi. Akumva kala mwina akumva khutu limodzi koma kumachita kukuwa atu kuti amve kukhala chonchi. Ukuwe ngati ali kutali. Kuyambira siku imene chatu akutithawathawa sonene nyamatana amenya. Sinaonane naye. Ili achimweneso ndi awakubwerako. Takulandirani tu. Yemwe. Achimwene. Mwabwera? Ndabwera. Mwabwera? Ndabwera. Ndabwera achimwene ndabwera. Oho. Kuli bwanji uko? Kumusi kuli bwino, kuli bwino. Kuli bwino. Kuwa kwambiri. Kumusi kukuli bwino, kwa bwino bwino, kaya kuno. Kwa bwino bwino? Kunonso kwa bwino. Afika pamene pa. Ndikuzani tu komati. Zili choncho. Zivutika so kuyankhula bwana. Munayi limodzi? Kupanda chisisi. Ndi ndani? Ndi ndani? Ujeni. Zakwima. Ai. Ali mwamona kuti? Ali kuti? Ali kuti? Madibwa? Ali kuti? Ndakumana naye uko. Atanyamula thumba. Amene akuyendera zache thumbalo kuti pamene walitenga. Mwina kulipo kumene walitenga thumbalo. Kumunda? Kaya watenga kuti kaya. Muzingokuwa kwambiri ndiye mwina mumvesesani. Koma ndiye ntchito. Mavuto. Tiziyankhula ndi manja athu kena. Ineyo? Madibwa? Ndati sindikuziwa kuti thumba watenga kuti. Sakuziwa kumene atenga thumba. Oh. Kuchigayo? Ikaya. Chabwino. Koma ndiye nyumbamo mukumayankhula za chinsinsiso masiku ano. Mulibe chinsinsi. Chingakhalenso. Ayi, apa ndiye zavutatu basi. Ndikuuzani zavuta. Koma tsopano kuchipatala bwanji. Tangu afusani aini yakewa. Kuchipatala munapita ndi khutulo kuchipatala. Wafika kwanuko? Ndikuti kuchipatala. Kuchipatala. Kuchipatala? Munapita ndi khutulo. Munapita? Iya. Bwanji. Kuika mafuta anteza. Iya. Ophikira. Mafuta sitimakazingira kukhutu. Timakazingira ndiwo. Tipite kuchipatala. Ndiwo? Mafuta. Mafuta. Sitimathira kukhutu ayi. Koma timaphikira ndiwo. Osati kukazingira khutu. Inu tiyeni tipite kuchipatala. Tipite kuchipatala. Akakupaseni mankhwala akaoneko kukhutu. Kuchipatala? Eya. Ineyo? Ndipite kuchipatala. Ndikuperekezani ineyo. Ndimanena zija mupite kuchipatala. Ndichiratu. Iyayi. Nanga pati ife mukutisuza tikukuwa tikunena mokuwa ngati tikukangana. Kwasala pang'ono kungoti di. Kwasala pang'ono. Ayi. Nanga kutiziyankhula anthu onse muzi muno kumamva. Muzi? Tipite kuchipatala. Anthu angomva zimene zikukambidwa. Chifukwa tikumakuwa kwambiri. Tikakuwa mutu ukupweteka. Mutu ukupweteka. Mutu ukupweteka. Mutu ukupweteka chifukwa chokuwa. Kuwa. Tikuyankhula mokuwa ndiye mutu ukupweteka ndiye inu ndine. Tipite kuchipatala ndikuperekezani ineyo kuchipatala. Ndimayesa mukuti mukudwala mutu. Koma abale. Iwe gaga. Ukuzana pamene. Amai, mutilonjera kunjira zona. Ndipo somata amai. Nina amai yako. Tankhala apa ndabwera ndiyo ti. Ine ndabwera ndi nkhani. Ukandipase ne malo okhala. Pakhomo pa mpako. Pakhomo pa ndipako kuti ukandipase malo okhala. Koma ine ndabwera kuti ndikambe nani. Ukambe ndi ndani gaga. Nanga jimene ndabwerera Iwe ndakandachine chibonga na. chonse wandipanga chija ubwere basi zakambirani iwe ndini. Mukanandikira ndinene chimene ndabwerera. Gaga nyamuka uzipita. Ha? Ndulu nyamuka uzipita. Ndilibe sontho yako ndikhale pasi nzikambirana iwe ndini. Mwatero? Ndikuti uzipita gaga. Komabe iya takhala. Gaga usandipyese mtima. Ngati ndikupyesa Amai. Iwe nyamuka uzipita. Basi. Nyamuka uzipita. Basi ndikupita. Nanga inendo lako chani? Ndikuti zipita. Mwaona unozovala kapena mwaona zasowa? Si munasiya zili chonchi. Mwazipezaso zili chonchi. Gaga. Ndikuti nyamuka uzipita. Basi ndikupita. Tazipita. Iya ndizipita amai. Tazipita. Takabwesa pakhomo pano. Chibongo chonsechi wandipanga chicho zipasona. Koma mkuza kuti nyumba ndayang'anira ndine? Ndikuti nyamuka gaga. Nyumba ine Ndikuzipita gaga. Ndikufusa ine ndikusowa pokha. Iya. Ase, ndikuti kugemu mene mfuna ndipange pano. Ndipange zoti anthu akamationa azitiwopa. Azitiwopa tu, Anthu kumatijaira. Tikamaenda muso matitana kuti iwe. Ndipo ine zokhazi ndayamba zonyamula mawetisi. Andiona? Udase. Kodi ujeni umati yagage kuti bwanji? Ara, nkhani yagagalu vuto tundu uwiru ujeni uwiru uyu. Ndani? Kauyeni kamutu kakafupi. Nanonso kukachitika ngini muzitiuza mwachangu mwanimvate. Zimene ndikuna ndabe kuchimula pano ndivuta. Pafuna kuti ngomusakasaka timugwire gagadi kamusiye kuti. Tikamusiye konko azikhala kwa antichiso ko basi. Nkhani nde ndimeneyo. Mwamba. Kuloko gaga uja sitikwena kuti nyoze. Gaga ndikampuya ife. Wanipa. Zina zija ndangopangira kupsha mtima nthawi imene chayi. Wanipa. Komano kuli kamfana kena kaye ka farao ine ngakhale ndikulephera kugona tulo kumajimula Farao ndeka kujimula. diso kakafupi kande kuzonyasa ka. Amene ndifuna ndikangumunyamula ngati chisulo ndimponye ngati uko mfake ndikulimba ndikunyamula maweti fa chaiyeyo. Sadandaula. Maweti muzinyamula choncho komano muzivala mavesi otheka bwinobwino apa mwamva. Paito anandipasa ndauje chakiri. Auje na MP jalo. Sapanga zimenezo mphanga. Anandipasa ndimaliza. Kumachangamuka. Pane mvate. Kwana makwani. Basi. Koma we angandiopea apa amene kuoneka. Chaona se kono uone konyencherabe sunazitolere. Uzitolere bwinobwino. Amene nazitolera ndife uzoona ukuona mkono. Iwe sumagula vesti. Koma haba kuopa. Kuvala vesti ndimapota anthu ndimaona kuti anthu azindiopa zenizeni. Pane mvate ndimakufuna ndizingokhala chonchi. Koma anthu amako iwe amakuopa chani iwe. Mphamvu. Mphamvu. Utaona se masoza atatu ona se. Koma ta makwani tipange chonchi. Ata inu ase ndi mkulu wanga ase. Ndimaziwa. Ndimaziwa. Koma sipano gaga imene anabwerera siku limenelo. Ndikugaza tingampeze bwanji. Iwe gaga se akhoza kuti pano pamwina ali kukampukuja. Panimva? Atobwerera kwete. Yakhoza kubwerera kukampukuja. Sono ndi mvula amene kumenyera pano pa gaga jakhoza kupezera adwala malungo ndikumwalira kuti. Panimva? Tizakhala pa mulandu ife. Azati izenga ife mulandu maona ngati ife ndamaita pamoja. Titokhala pa mulandu ife. Azati tamukhemera. Inu amene. Ama. Mukambirana zichani. Nene mwene akudziwa. Ndilibe nthawi yoti nzipika sima zipitana ku polisi. Ku polisi amangidwa ndani? Amangidwa ndani iliwe mukufunika? Ife tifunika ife timalapaja. Amalume anu achati muno apwetika. Ndabwereka. Kutu limodzi laferatu sakumva. Ndiye pakali panopa ali kwa mfumu. Amangidweyo? Ndiye anapita ku polisi pakali panopa ndikuti apolisi ali kuti ali kwa mfumu. Unafika pamenepo? Unamenye bali? Nanchapa. Ndipo tikutoka kwa sei pamenepo. Zachita bwino. Tipita tikammalitse khulu lina. Mwatuuza. Asamama. Lina ndikaliseke ina lina. Ndati mukapita ku polisi ine palibe bwino. Palibe. Ife tufati museke makutu awo osawiri. Cholinga mlandu kapita ku court. Panopa zikuoneka ngati zochepa. Mukangotengedwa inu. Tikakambatu mlandu ndi munthu osamva. Ndiye mukaone meno makomera ku court. Ndikayimirira ineyo. Ibandula ife. Anyamata basi muzi munokhanga bili kuhaya. Bwino mwatiuza. Zio. Zio, daima. Zio. Zio. Kuti bwanji. Ndambo kuti ndakali kale ndimamva koma ndipa changu kudya. Changu chake cha mtundu wanje abale ino. Ndikufuna tifati kambirani. Kwandipeza talankhula uthokuona so ndipa changu. Zio. Mafika point yote pano kumanena kuti muli pa changu ndiyankhule masanga sanga zoona. Ndikusintha siku ndi siku. Sikuziwa. Uli Zio. Munango chokusanzika kwa changu. Kukusanzika. Ngati amuna ako iwe ine ndani wako. Iwe kusanzika undimenyesa akaza ndimenye. Kodi inu malimbikira nkhani zakalekale bwanji akazanga akati. Kodi muzi muno nkhani ili sayambe. Ndili pa changu thakuona napeza mamuna wina. Cha? Napeza mamuna wina. Mene kundoni. Tukambira pa za serious lungamba zocheza. Ndindiziseka so ndizipanga zokuyesa foya napeza mamuna mene kundoni. Mene mandoni akuja ndipano zokugwidzana. Mpaka mapesa phone? Ndimwimbire kapena kukhulupirira. Iyayi, zimenezo ayi. Unapeza mamuna kuti? Olo uziwe kunichinga sinthe ndija. Ziwo, muita kulimba mtima kuti ndinapeza mamuna wina kumandi yankhweni zimenezo zoona. Ndinaona kuti chimene ndimafuna, ndinachipeza. Kwa iwe mwina ndinamachedwa kwambiri. Mwina so zimakanika anali Mulungu, anandipulumutsa chimene ndinapeza chinthu chimene ndimachifuna. Ndokuti chani chimene iwe unachipeza, chimene unachipeza mamuna winacho. Mwa ineyo mulibemo ziwo. Kodi ziwo? Mufuna kuzigusa nkhani. Ndinalimo bwezi iwe ndine tili limodzi mpaka mpaka. Koma chimene chinakanikisayo ndokuti iweyo munalibe chimene ndikafuna. Ndani muta ziwo tadikira kaye. Ziwo tadikira kaye. Tadikira kaye tu. Alipo munthu amene samala kusaba ziwo. Ziwo. Ziwo tadikira kaye. Iye butake wewe undipuma. Ndinakakambirana zabwino bwino zitani. Ndakudikira kangati, ndakudikira kangati. Ziwo inasenera munthu chimalakwisa. Ziwo taima kaye. Iya.